Oras ti radyo ti Ralpasas. Adan 7 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Ita malum ti Miyerkules Pitsa 20 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2026. Kasi ti sigod papagayam nila. Makadkadwa tayo ti Master Control nilinis sa Bilyonara kastamutin ti TV site TPN Channel 13 ni Jo Marie Abag. Ngumay maninag palay lang kinagampayag iti lawang at angatang sumanglad ita madaydayaw apag taingan nyo. Babaan iti daytoy a programa ana paulwan sa mibingayog kendandaniw ti Lukandya. Ati agserbe winwagpay kada kayo Manunglito Alcantara iso ti sinadaan na mangkibin ken mangpasangbay kada sinuratiyo aben nagtidandaniw anakay palaunan ti minsay kada titmategiw iti biyag. King kastamo tin nagtipapagayam yung nayat at umartarabay ti daytoy a programa. Mabalin mo ng idaw ninyo, dagita kumenyo ti live Facebook, ti DC ti Ralpasas. Kita tingarod to muna, asunata may ruknoy karakay amin, pada.
At dan sa kapulo ko to, 4 minutos, kalpasan ti oras ng alas 6. Yung sakbay na papagayam, yung tagibasa ti bunti dandaneo, kastamo tin nagiti kuminyo ti live Facebook, kit kablawan tayo muna ito papagayam tayo munayat, at umartarabay ti dahito ya programa, sa Western Pangasinan. Kastamo ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, Ken Ilocos Kangrunan, iti sudad ti Kandon ngayan, ti Radyo Tiradpas. Dagiti interesado mga irwarte installment na motorsiklo, at to yun ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation. Manipod Kandon Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Inganat Region 5. Idya na kada kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa ito rurahin nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makairwarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano, makairwarte motor na, nudata mamuyo kayat na ti agkamotoran, kuyogin nyo lang umay ito opisina, ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation, tadati agur uraya 1,000 pesos, agon gunati tunggal, adda makuyog na customer. No dati sa Lutsidyo tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-69-52099. Wino kumontak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ito pumisita kayo para kita nadakama ta branch office ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation yung saan nyo. Masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amianan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager. Pinoy bagayo ng ugyo ti radyo tiradpas. Karagiti madanunan nyo kakapintas, kinaisim mababalasang to opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapnin sigida maalay yung mutlang ti 1,000 pesos no makairuwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, get requirements, to valid ID, kin may salang ako mikara. Don Philip Marketing Tagururay, kada kayo. Dagiti mo't nakabayaran ti motorsiklo na, inkayalanin dagitay. Original ORCR ti motoryo, to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kasta mo tagisan pa yung nakaala, itiplaka ti motorsiklo na manipod. Taon 2017 nagpababa 2014, inkayalanin winiklem sa dya opisina ti LTO District, Candon City. Itugot yung lang dagitay Xerox copy, ti original ORCR ti motoryo, agraman valid ID. Kitato'y paingarod ti panawagan. Nadaman nakikita yun ay sarsarong kalding di taluglugaryo, Minora Rubayan, aginan ang isit nga da anak na lalaki, kinmay sa babaya puraw nga dati nang isit tulo na, kiti pakamulang kinipagayam, Florante Gramay, ti Barangay Santo Tomas, Candon City. Winay tawag yung kinkwana ti daytoy a cellphone number 0954-4348 821. Ulitin ti numero 0954-4348821. Pakamulang papagayam kinihapo Florante Gramay ti Barangay Santo Tomas, Candon City. Ito'y nga ron ti pamalagip manipod master control.
isa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na dinigitan na program ng AKAP. So dati AKAP ako, isa kabalo-balo na programa ng DSWD. At dito'y ako at dito'y sa bali na mabalin na makaawa ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Dan 24 minutos, kalpasan ti oras ng alas 6. Ito na Alfonso Rayray. Good evening, idol dito, kablawak man dagitay. Traywas, the Iron Ailsa, Abigail Castamot kin Ruby Kalalita Sinait, Kastapay da Wilson Tapat Biti, Dita Sulsulot San Juan, Edgar Pinera, Dita Baliw San Juan, Kastapay kin ni Domingo Pagila, Dita San Clemente Magsingkal, Kastamot kin kan idol lito, ti pagayam mo ti tangatang Al, ti Manwiba Santa, thanks and God bless. Nagkapuray takin Alfonso Rayray. Ablawan tayo mo ni Brenda Lopez Ariola, manariman mo't nagbibuya ti live Facebook, ti programa sa mibingayog, kindandani ti Lucanja. Kablawan tayo pagayam, Ruelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Jonalin Ortiz, Ronomi Ortiz,
Durocio Ortiz, ni Gordania Ortiz, ti barangay Nagsabaran sa Balawan, La Union. Hasta tin Roselyn Yanga, Lisil Ramos, ni Sita Gaja Valdez, Merarias, ti Yolanda Rosario, ti barangay Patpata, Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ti Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, Bibi Murao, Castamutin, Villanueva family, Montawi family, and Maswila family, ti barangay Paratong Trip, Bangar, La Union. Hasta pa ka barangay Kagawad, Alberto Gamis, barangay Kagawad, Jokar Parillo, barangay Secretary Nelson Manalo, hasta mo tindag ti barangay Tanod, Pinbits WBNS, ti barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo mo Sinyan Rondalia Group, Askara Pagayam, Alejandro Colas Banwa, Carreño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang Reyes Bagdayan, ti barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocos. Hasta ti barangay Captain Idencio Banwa, barangay Kagawad, Alcayo Gumalio, ex-captain Roberto Balvin, ti barangay Sibsibbo, San Emilio, Ilocos. Hasta mo tin barangay Kagawad Nelson Mila Gagarin, Lolita Pascual Teresa Valdez, Mila Valdez Marin Pariñas, Perlita Kodjamat, Joan Kodjamat, na barangay Langigan, Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Greg Lawagan, Manuel Kidaog, ni Ana Kidaog, ti barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocos. Tingastamutin Bin Saludo, Abit Saludo, Nixon Lakwasi, Domingo Manzano, ti barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocos. Kita tingaro tumunada niyo, nantay basa ka nagkapo pagayam, Froilan Agustin Manguba, ti Banna, Ilocos Norte. Ti Dani Unana Paulwan, Sonata. Napusok ti barukong iti parmata, kadag iti parbangon at inukay ta, anang ring kadag iti aringang arinimbawan ti isem. Dagiti tiltiliwag kasinamar iti biyag, kulding na't wirdas iti puso, amidayeng ti sunata, kulayutin na ti mabukra rikna, iti karinyo tinamnama. Kasi ti kasamitan ng musika, pinagbalin ko arambak, tinalamuyot nga awang. Pikapig dari romantiko nga isem, rumayray-ray kisir matak. May bayog ti sinaw iti biyag, pagbalinag kasamiwang ti ayog. Tapno malingag ko, dagiti may boksilan nanuta, apagpabangunak ti kuting-ting ti arpa, akalinumba dagiti kansyon iti agsapa. Surayta ti Dani Wana Paulwan, Sonata. Naggapo pagayam, Froilan Agustin Manguba, ti Banna, Ilocos Norte. Itagtimot nga rod ti Maysa Sonata, amay pakuyog ti Dani na. Dinak nga tama pakawan, no agbasla, no adda ka ayan, dito'y arpa.
anyang at item kaniya panusa nu ayat mo't mamulitap gurali pating ka isupapa jak tugam den pangpasakit day tanake taamu kinapatek ko unay panang dungdungo jak tu ulos mulitan kinadalos daytoy anagan ta isulat igam ko ta ingat pobre daytoy numo jak tugam den mangpasakit day tanakem taamu kinapatek ko unay panang dungdungo jak tu ulos mulitan dinadalos daytoy anagan ta isulat igam ko ta ingat pobre daytoy mumu jak tugam den mangpasakit day tanaken taamu kinapatek ko unay panang dungdungo jak tu ulos mulitan dinadalos daytoy anagan ta isulat igam ko ta ingat pobre daytoy mumu Twelve nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
Ito yung mag-host tayo for next year. Asian Volleyball Confederation Cup for women. Obviously, World Nation competition that will be held on June 6 to 13 next year. Malagsakan na datoy tata, makakaduak dagiti ang tutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maisa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
Iti panang irogi ka dagitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga-inop nga nakita dagiti nangaramat nga at dapat sa nga 15 minutos kasangwanan ti oras nga alas 7. Itkablawan tayo nga roon la Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa Gigi Cuico, ni Geoffrey Cadorna Mindapalo, John Bayron Kiniberelio Ambabag, ti Barangay Banukal Lidlidda Ilocosara. Hasta ng Agosto Ligaspi, Juanito Alcantara ti Barangay Talyawon Tagudin Ilocosara. Kablawan tayo mga ni Dionisio Lacanay, ni Clarita Ragos sa Barangay Kalaotit, Baknutan, La Union, ni Mr. Renato Mirna Pasco de Ortega, Baknutan, La Union. Hasta Tineli Boy Lubindino, Emily Lubindino, Melchor Lubindino, Angel Lubindino, Iluelio Ligaspi, sa Barangay Gilong, Dalawa, Alilong, Milocosara. Kablawan tayo mga ni Glory Gayaw, Emily Tumopia, Tanabel Camayo, Marilyn Antolin, Herminia Ramos, de Barangay Carlitong, Borgos, Ilocosara. Hasta mo itong Mr. and Mrs. Marcia Armila Olvinado in family, Mr. and Mrs. Eddie Gloria Olvinado in family, Mr. and Mrs. Roelio Nora Castro in family, Johnny Olvinado, Guillermo Olvinado, Catalino Olvinado, Fredo Olvinado, Roger Olvinado, Tito Olvinado, kin Edwin Olvinado, hasta mo kin Pedro Orbiano, Rodi Biay, Lobi Castro, Lovina Castro, kin amin, a pamilya Olvinado, Orpiano, Ordinaro ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta kin Bilya Kidangin, Dio Kidangin, Ricarda Calagis, Rosalyn Calagis, Ronaldin Lungpain, ni Rosalyn Benito ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocosara. Hasta kin Edwin Sullivan, Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., Henry Bain, Tilon Philip Marketing Corporation, Alamino City, Pangasinan. Kita tingor tirani yung taibasa, na nagkapukin pagayam, Elger Villena, Tikalayan, Gonzaga, Cagayan. Dahil ito kodda sa Diapagilian, Tiriyan, Tidani Unana Paulwan, Ama, Ina, Anak. Ama. Dinangay mo may sa pamilya, sika tinagbalin nga di gina, nasaya at kababalin na imulit da, italansad panunot mo, Ama. Sikat pagubugan na sudi nga ugali, kabinulig ni na amang muli, karagiti anak, nanaya sa panangdamili, tapnuwag balinda pagodan na puli. Sikat isilaw ti pagtaingan, anak mo ingkain day wanwan, kibinang iturong mo, idana saya tapagnan, di mo itulok, nga damayawawan. Riga tididigra, sumangbay man, irakos mo takyag mo, ingkaidas sa lukuban. Kolding man na sa umipapanaw, ayat mo sa antupulos agmaumaw. Nadamili na sayat nga ugali, iti puso kindrik na yat kumatiagari. Dama kininaisot pagsarmingan, di mo itulo kasikat mayawawan. Iti dadating susik ti pagtaingan, panagkorno misot kasayatan,
tapno matubgara, may kaniwasag apuanan, itagbalin ka na tibker, ken pagulidanan. Suray tati Daniel na Paulwan, ama, ina, anak. Nagapo kin Elder Bellena, ti Kalayan Gonzaga, Cagayan. Kitag timot nga rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniel na. Sikat di amin ko, sikat di ragragsak ko. Numapukaw ka biyag ko, kawaw meten daytoy puso. Napungutoy ayan, ikarikin sa pata. Di kanto ikulbo, di kanto isuksukan, tasikat di amin ko. Ay ayaten ka, Kastamet kanya, napudno daytoy aya. di amin apo suken rin na. Tasikat
po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung ano nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're sa wala po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Anawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabaranggayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay
no adda dagiti na dadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Addan may sa minutos, kalpasan ti oras ng alas 7. Brenda Lopez Ariula is watching with you. Ikablawan tayo nga ron na pagayam Mark Anthony Gratuito, ti Barangay Villarica, Candon City, ni Efren de Castro Jr., Efren de Castro Sr., ti Barangay Bagani, Obog, Candon City. Hasta ang Kinsila May Romero, ni Carlos J. Romero, Teresa Romero, ni John Joseph Romero, Salvador Romero, Fidelina Romero, Martis Romero, ken Fernando Romero, ti Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Hasta ang ti Rosalyn Garriga, Penalyn Garcia, ni Roma Mitoquero, Edmond Gamata, ti Banayuyo, Ilocos Sur. Kablawan tayo mo ni Adila Rivera, ti Green Valley, Baguio City, ni Jolie Navarro, ni George Ramirez, ni Joan Ortega Ramirez, ni Jane Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Hasta kin Malua Baya, ti Candon City, ni Magda Leo Tapato, San Esteban, Ilocos Sur, ni Eli Tiadat, kinarayan Narbacan, Ilocos Sur, ni Felix Ramos, Ilaw Ingon, Santo Domingo, Ilocos Sur, kablaw na itong nagkapo, en Carlito Estranyero, ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos Sur. Kablawan tayo mo ni Albert Cacho Almasan, ti Pilar Abra, ni Raymond Cadusio, Tambulugan, Narbacan, Ilocos Sur, Eric Paulo, ti Pawa, Pigan City, ni Lester ti Laplapog Villa Visosa, Abra. Hasta ang kin Janus Caro Orpilla, Janice Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan in Family, Janaya Gabayan ti Barangay, Salvador Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Barangay Kagawad, Mario Barit, Barangay Treasurer Angelina Abanto, Barangay Secretary Reche Guerrero, kini Barangay Captain Ricardo Bilog, ti Barangay Nagribkan, Santa Lucia, Ilocos Sur. Hasta mutun karapagayam, Amor Salibo, Lorenzo Lawagi, Ulyeta Lawagi, Ronnie Alcantara, ti Barangay Barakbak, Galimuyo, Ilocos Sur. Kablawan tayo mo ni Jobilito Bustamante,
Orinico Bustamante, Prudencio Bustamante, si Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta Kinari Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Joel Lopre, Marilyn Eson, Lilian Eson, Lia Eson, and Daniel Orbos, si Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Ablawan Taypay ni Apil Kabislan, Nandaya, Abilina Dakumos Magday, Pinaarjin Abilan, si Barangay Bitong, Galimuyod, Ilocos. Hasta April Abilio, Mirjo Abilio, Rodrigo Abilio, Ilanyo Rubangel, si Rubang, si Barangay Amgid, Candon City, ni Rolly Gabaldon, Binaminandaya, si Barangay Maring Kukurong, Soyul, Kutora, ni Richard Chan, Torsaran, Soyul, Kutora. Hasta Barangay Captain Pedro Obuan, Barangay Kagawad Alfredo Baclayin, and Doris Ramirez, si Barangay Mabilig, Sigay, Kutora. Hasta Milani Kabanban Marsan, Belben Ganadin, si Barangay Tangki, San Fernando City. Ablawan tayo mo ni Barangay Captain Osilito Magpali, Ricardo Sibayam, Frankel Mirol, Chopilo Bagoy, Narciso Abasa, Mr. Mael Johnny Picua, the Bangar Responsibility Group, Bangar La Union. Hasta Jason Lebaini, Marilyn Ventura, the Barangay Magallanes, Luna, La Union. Kita tuy pengarot ti pamalagip manipod master control. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalakaken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyes iti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
appresyaron nila unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagkaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng Typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagaduga ng Belgian si Balbalayda. Di daduman sa akin ko pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute at nakukara na din calamity victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awang mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at sa dambak ko titi nga aramid nga may isa. Una na lagay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mo at yay. Addan sa 13 minutos, kalpasan ti oras nga alas 7. Dagiti interesado mahirwar ti installment na motorsiklo adto yung ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation. Manipod kan Dumbrans Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ken, Abra. Ken ti amin na sangana Manipod Region 1 Ingana at Region 5. Ijaya na kada kayo tinaparta ka proseso ken di kalidad branded na motorsiklo Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa iturayan nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairwarte kapap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangirwarte motor na nuadata mamuyo kayat ti agkamotora kuyogin nyo lang umay ti opisina ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation. Tadati agur uraya 1,000 pesos. Agun ko nati tunggal at makuyog na customer. No dati sa studio tumawag ti dayto ya cellphone number 0927-6952-099. Ino kumuntak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo. Arigiti na dakamat sa branch office ti Don Philip Marketing Corporation. Ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Minoy Bagayo ng Agyo ti Radyo ti Radpas, para kitek kakapintas na isyong mababalasang sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, tapnin sigila mahalay mutlang ti 1,000 pesos no makairwara, ti customer ti motor na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration ket requirements, to valid ID ken may salang. Ako mikar. Don Philip Marketing Tagururay kada kayo. Dagiti mo't nakabayan ti motorsiklo da ingkay alanin na kitay. Original ORCR ti motoryo to opisina ti Don Philip Marketing Corporation Candon Branch, Candon City. Hasta mo't kalkitisan pa'y nakaala. Iti plaka ti motorsiklo da manipod taon 2017 agpababa 2014 ingkay alanin mo ni Clem sa opisina ti LTO District, Candon City. Ito ko tulong lagi tayo. Original ORCR Timut, Sikloyo Graman Valid ID. Nadaman din ay sarsarong kalding italulugaryo, inarubayan. Agina nangisit nga dati anak na lalaki, kinmay sa Purawa babae daw nangisit tulo na kiti pakamulang kain Jakin Kalding ni Sir Florante Gramay ti Barangay Santo Tomas, Candon City. Minoy tawag yung kinkwana ti
Ito yung cellphone number 0954-4348-821. Ala papagayam kung sa sino man. Tila kakitita ito yung kalding ibagayo lang kinihapo Florante Gramay ti Barangay Santo Tomas, Canton City. Kitwablawan tayo na pagayam Joby Lingawat Salon Adelina Bugasto ti Darapilap, Canton City, Nedwina Solindesquera ti Bangadabra, Nites Mina ti Kaburaw, Burgos, Silcotor. Astaw ti Babi Gorospi, Yari Ababa ti Barangay Pidpid Santa Cruz, Silcotor. Ni Bernardita Lebaton ti Barangay Bognay, Canton City, ni Janice May Lachica ti Pantar Villahermosa, Santa Cruz, Silcotor. Astaw ti Cesar Balios and family, ni Vincent Niego Sr. and family, Ryan Balios and family, Kalangigan Sikin, Canton City. Pablawan tayo mo ni Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginali Navarrete, Nadia Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Florencio Canton, Landino Abungan, kin Marisa Abungan, ti Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Kita tingarog ti Dani yung intay basa, managapo kin Ibe Barangan Pascual, ti Barangay Porte Balatong Lawag City. Ti Dani una na Paulwan, Tatang Kinanang. Dumanapig dagiti lagip ko, uray na bayagan ngawan ka. Dito'y arpad kay lata, dito'y puso, ililiwag dagiti pamatagyo kindungo. Adda dagiti kanito at umrem dagiti luwak. Numalagip ko't pamatagawan makartap. Uray na dan na kon, na ipampundag ti galadin dakkulak. Kit na palalo ayaman ko, kinragsak dagiti naganak. Dagiti kinamaragriga ta dimagkulak. Nang itunda kanyak nga agarapaap. Iti biyag may tagay ko, kumamot iti pamilya. Tay saan na mapasaran, dagiti agbalin na bungak. Tatang nanang da kayo, tinangtod kirid kinpigsak. Tapno lumaban kadagiti karit ti biyag. Kang runan na tibkirak, kit nagbalinak, kadwag ti Diyos, no domting sulisog kin pagargaran. Da kayo ti tarabay ko iti agnanayon, panakay tobla king karigata ka bumangon. Tamang inamnamak, iti biyaga mataginayon. Kinragsak sidong, ti pamilya inak binangon. Suray ta ti Dani Tatang Kinanang, managapo kiniidi Barangan Pascual, ti Barangay Porte Balatong Lawag City. Kitag tilmot nga rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Dani na. Tuy puso ket na ikala nagitur ken letaan kasarajat malasatan panubok anarway nga
nindo. Kaasit na Diyos Apo, ket ngay liwliwag mo, di pa nang irurumen mo. Diin baglay ko panagtuo, ket kaslagan at sen iti krus. Kementin
12 nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Today, apos na pay out ng dati na programa Tulong Eskwela Program na nagdaputi programa ni DSWD na AKA. Addan talupulog at may sa minutos, kalpasan ti oras nga alas 7.
Kikablawan tayo ruda pagayam, Josie Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barroga, ni Miriam Corbeto, Sunshine Chumakiab ni Daniel Rosario, John Balucanag ti Barangay Bidbiday Galimuyo de Luzon. Hasta king Bet Alcantara Domino, Lisa Cortez, Flordelisa Reyes, Beatriz Basilan, Melilla Piawen, Clarita Domingo, Tesecho Baransay, Kabugaw, Suyo, Luzon. Hasta mo Tirapagayam, Willie Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocosora, Mr. Miss Virgilio Fredelina Domingo in family, Mr. Miss Benjamin Brenda Rante in family, kini Mr. and Mrs. Eliomar P. Domingo in family, ti Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz de Barangay, Pinipin, Santa Cruz, Ilocosora. Hasta kin Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, de Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Cesar Gakutan, Yulita Gakutan, ng Gakutan family, ni San Nicolas, Candon City. Hasta mo Tirama, Teresa Gaboy, Dan Albertangad, Lucila Elgamo, ni Osang Reclusalo, di Barangay Rubio, Galimuyo, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Joper Bilaso, Joper Dangkikan, di Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosora. Kablawan tayo pa na ang ilisabon in selection and family, ti Kabarwan, San Emilio, Ilocosora, ni Marie Valdez, ti Patak, Burgos, Ilocosora, ni Angki Malano, ti Bangar, La Union, Lilia Dagno, ti Kasilagan, Banayuyo, Ilocosora, ti Nisali Kodjama, ti Santa Cruz, Ilocosora. Hasta mo tin ka Mr. and Mrs. J.R. Mayla Garnasi, Gawatin family, ti Barangay Katirman, Candon City, Mr. and Mrs. Joffrey Lisa Gambito in family, Arling Galon in family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Kablawan tayo mo ni Mercy Gabora, Ira Crisanto, Eric Keynes, ni Manuela Keynes, ti San Nicolas, Candon City. Hasta mo tinapagayam, Florante Gramay, ti Santo Tomas, Candon City, Lilia Gawat, ti Silgawat, Lawrence Gawat, ti Barangay Patirman, Candon City. Hasta pa kay Brenda Lopez Ariola, ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Susan Galutan, ti Barangay Bagani, Campo, Candon City, ni Nina Jose, ti Barangay Katirman, Candon City, ni Eric Saldua, ti Barangay Kamaraw, Narbacan, Ilocosora. Hasta ti Larry Akisay, ti Barangay Ambulugan, Narbacan, Ilocosora. Kablawan tayo pa ni Victor Abaya, ti Barangay Kamangan, Santa Cruz, Ilocosora. Dayan Cortado, ti Kalawan, Candon City, ni Rhea Apalya, ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocosora. Hasta ti Mr. and Mrs. Billy Violeta Alcantara in family, ti Ansad San Esteban, Ilocosora. Ni Ginalin Mina, ti Barangay Kapkaburaw, Burgos, Ilocosora. Hasta ti Dennis Madiaga, ti Bangad Abra, Agosto Mico Aliorina, ti Suyo, Ilocosor, kin Angel Arsena, ti Abor, Narbacan, Ilocosora. Kita tuwing nga ron ti Pamalagip Manipod Master Control. Siak ni Corazon Agusto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocosor. Alos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol.
Aramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyas usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanaw mo tagmumulang ti kapas dito yun sir. Iso nga, aggatang kami. Lagi tayo apok tito mo, nababalasang, na bakasyon sir, agabol na. Makadano mo di Amerikan, kadahapan, ado mo ti umay dumanon dito yun sir nga gumatang. Nagaramid ak ti pagsakarandan sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet, ti agorder sir, nalakadala nga aramidin nun. Lagi ti apok sir, narasasarap pa idang nag-designan. Sigurado ako sir nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan sir ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang sir. Lingjak kay kaya kabaalan na supplyan nun sir ti susuki ti order. Ta agon online dati ako sir ka dapat ang order di American. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan ta pa kay kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. At dapat 20 minutos kasangwanan ti oras nga alas 8. Tikablawan tiyang rula pagayam Rolando Gamoso and family ti Bagar Candon City ni Roger Rodriguez and family ti San Isidro Candon City. Hasta mo ti Mr. and Mrs. Roy Jodelin Romero, Joanna Romero, Joao Romero, ti Sextos de Barcandas, Robio Galimuyo de Locutor. Hasta ti Nanita Labayog, Jinwandas Monsing Arciaga, ti Bigbiga Sudipin La Union. Kablawan tayo mo da pagayam, Angel Rakuya ti Lantag Santa Cruz de Locutor, Agnes Obrero ti Talabban tayo Locutor, ni Linda Ontarel si Ontara, Tariwas Bani Pangasinan. Hasta mo ting Alex Manaog and family,
ti Sapang Galimuyo di Locotoron, Pastor Ano and family, ti Rubio Galimuyo di Locotoron, and Rebecca Dagsin family, ti Kalungbuyan Galimuyo di Locotoron. Kablawan tayo pa ni Artemio Cabangcala, Erenio Cabangcala, Hilario Cabangcala, Chito Barcheta, Ken Constantino, Dolormente, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosoro. Hasta ken Melba Rosario, Imelda Valdez, ti Barangay Patpata, si ken Candon City, ni Camille Kasatan, ti Paypayad, Candon City. Hasta ken Belmaga, ni Gabwa, tin family, ti Pariok First, Candon City, Nid Nagalon in family, ti Pariok Second, Candon City, ken Daniel Galcon, ti Kalawaan, Candon City. Kablawan tayo pa ni Vilma Sulibon in family, ni John Sulibon in family, ti Barangay Mabilig, Sigay, Locotora. Hasta kinid na Tolentino, ti Silag Santa Maria, Locotora. Erlinda Inurelia, ti Arnap, Salcido, Locotora. Priset Ulboro, ti Caburao, Santiago, Locotora. And Venus Monte Tubidan, ti Latinidad, Benguet. Hasta pa kala Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista in family, Pepe Bautista in family, ti Barangay Barrientos, Luna, La Union. Paglawan tayo ni Jericho, Lucero, Tequereno, Tagudin, Locotora, ni Mina, Isladi, Tararampang, Balawan, La Union. Hasta mo kin Norme, Batingan, Mian, Batingan, Rio, Batingan, Christian Leah, Batingan, si Barangay de Guzman, Mabini, Pangasinan. Hasta pa kin Merlin Noma in family, Isamang Norte, Bulinaw, Pangasinan. Hablawan tayo pa ni Renato Tingorden, Brenda Tabor, Seren Rivera, Tortiga, Baknutan, La Union. Hasta mo tin kala Mr. and Mrs. Edwin Eleanor Quaresma Alcantara, in family Tinalasin, Santiago, Ilocosora. Hablawan tayo mo ni Duna Abungan, Lizzie Mayorbos, Jamaica Maymay Rosel Largo, Ashley Tumbaga Marcel Abungan, ti Barangay Kulayo, Bani Pangasinan. Hasta mo Timbatot Las Igan, Dawasin, Jaime Francia, Romel Francia, Jefferson Nurelia, Domi Nurelia, Luis Garnad, Mr. and Mrs. Clifford Eileen Garnad, ti Concepcion Gregorio del Pilar. Kita tingurodon ti Maudi Asunata, ameluknoy kada kay amin na pada-pada. Nupasublin di oras, dagiti ayan-ayan, nagrasa ket dinatan, nagpapasan ka, nasamit unay alagipen, dagiti karing-karing, saksita narway abir itwen ng mas takasla di marsa, takasla di maumag, takasla di dunteng niliday kanya. Sublim di oras,
nagragsak ket ingatan ni ayat ang nagpapasanta nasamit unay alagipen dagiti karing-karing saksitat narway abit bitwen ng maris lulubong anyaket din yayat takasla di marsa takasla di maumag tagasla di dumpeng niliday kanya nupasubleng di oras dagiti ayan-ayan nagragsak ket ingatan ni ayat ang nagpapasanta nasamit unay alakipen dagiti karing-karing saksitat narway abit bitwen ng maris At dapat sa 12 minutos, kasangwanan ti oras nga alas 8 kintay panagpakada. Ket kablawan tayo ni Rita Puro ti Kabugaw Ilocosoram, ni Wendel Urita ti Magsingal Ilocosoram, Edgar Marquez ti Bukay Abra, Abi Kitasol, Joshua Kitasol, ti Kawayan Ilocosoram. Astaw kin Daniel Abalos, Rolando Abalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Sibain, Ilangqua San Emilio Ilocosoram, ti Gastamot kin Kerbe Villaros, ti Matube San Emilio Ilocosoram. Kablawan tayo mo ni Nestor Sumawi, Jose Galindo, Edwin Tolentino, ti Dinaratan Salcido Ilocosoram. Astaw kin Pagayam, Lorde Posilero, Marlita Gamata, ti Lintek Banayuyo Ilocosoram, Robert Badilla, Randy Badilla, ti Barangay Ligaspi Galimuyo di Ilocosoram. Astaw kin Elves Ulanyo, Joy Ulanyo, ti San Pedro, Candon City. Ablawan tayo mo ni Perlita Mika Ironelia, Lita Mansano, ti Barangay Aliwaki, Salcido, Ilocosoram. Astaw kin Ana Kasim, ti Butobot, Balawan, La Union, Salita Baging, ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Cassandra, Antonio Cruz, Ginaburan, Balawan, La Union. Hasta kin Warlita Pascua Cortes, ti Kalangkuasan, Salcido, Ilocosoram. Ni John Rogoro, ti Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosoram. Marisa Rubia, ti Carlitong, Burgos, Ilocosoram. Tingkastamo ti nakablawan tayo kita amin. Akapulisan ti Ilia Galimuyo, di Ilocosoram. Hasta mo tayo kita 24 IB, sa Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosoram, ti amin na kasoldaduan, ken kapulisan ti Ili, Acandon City, Ilocosoram. Ablawan tayo dati na imbagarabi, ken oras ti daytoy a programa sa aming ngayo, ken dandani Tirokanja. Dagiti interesado mairwarte installment na motorsiklo, adto yun ti Rose Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod kan Dumbrans Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosor, Ken Abra. Ken ti amin na sagana, Manipod Region 1, Inganat Region 5. Ijaya na kada kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad brandi na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa itururay nyo kagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makairuarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangiruarte motor na nagdata mamuyo kayat na tiag ka motor, kuyugin nyo lang umay to opisina,
ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation, dati agur oraya 1,000 pesos, agon ko na titunggal adda makuyog na customer. Dati sa Lutsudio tumawag, ito yung cellphone number 0927-6952-099. Ino kumontak ti Bia Messenger dito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo. Parikiti na dakama sa branch office ti Don Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City. Amyanan Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Minoy Bagayo ng Ugyo ti Radyo ti Radpas, parikiti kakapintas na isum ababalasang ti opisina ti Don Philip Marketing Corporation, tapnin sigida maalay mutlang ni 1,000 pesos no makaluwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kiti requirements to valid ID, ken may salang nga komikara. Don Philip Marketing Tagur Uray, karakayo. Dagitimot nakabayarin ti motorsiklo na, inkayalanin na kitay, original URCR ti motoryo, sa opisina ti Don Philip Marketing, Candon Branch, Candon City. Astamot kabisan pa'y nakaala, si plaka ti motorsiklo na, manipot tawon 2017 nagpababa, 2014 ng kayalanan, uniklem sa jay opisina, ti LTO District, Candon City. Ito ko tinong lagi tayo Xerox copy, ti original ORCR, ti motoryo, agraman, valid, ID. Itabtoy pa yung ti panawagan. Nagdaman na isarsarong ang kalding, italog lugaryo, inuararubayan, aginanga ng iset, kinadda anak na lalaki, kinkastamot may sa purawa, babae nga ng iset, tuulo na, ipakaamo lang kinipagayam, Loran ti Gramay ti Barangay Santo Tomas, Candon City. Winoy tumawag ti dayto ya cellphone number na 0954-34-821. Ulit 0954-4348-821. Napapagayam. Isa sino man tinakakita kada gito nga kalkalding ipakamo lang kinipagayam Loran ti Gramay ti Barangay Santo Tomas, Candon City. Alawin papagayam nila. Agsipot tinaybos manin, ti oras tayo ito ya programa sa miwingayo kinandani tilwanja. Kitinpon manin malum no bigat, padaanan yung tumanin, ti sasangbay ti tamaraydayaw apagtengan nyo. Alawin papagayam nila, ibatimin tinaimbag nga oras, ken rabiwamin na pada-pada. Itinagan ti Master Control, ni Dennis Avellonara, hasta mutin ti TV Side TPN Channel 13, ni Jo Maria Bab. Ken to'y pagayam yu, Manong Lito Alcantara, ito'y I love you all, babayon. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.